awak. Awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Jom kita revise sambil berehat. Sambil berehat pun kita boleh belajar tahu dengan tengok handphone. Apa tunggu lagi? Jom kita mula. Okey, dalam video kali ini kita akan sambung lagi berkaitan dengan resistance of resistors in series and parallel. Jom kita mula. Dan di sebelah kiri saya ada dua mentol yang disambungkan secara series. Dan dekat sini kita boleh labelkan mentol pertama sebagai R1 iaitu resistor 1 dan mentol kedua sebagai R2 iaitu resistor 2. Jadi bila mentol-mentol ini disambungkan secara series, bermakna current yang lalu pada R1 sama dengan nilai current yang lalu pada R2. Okey? Dan di sebelah kanan saya pula merupakan sambungan mentol R1 dan R2 secara parallel. Dan kita boleh nampak dekat sini, kita ada current that flow from the battery, which is from the positive terminal. Dan bila current ini tiba pada satu junction di sini, apa berlaku? Current tadi akan divide into two paths. Kita boleh labelkan sebagai I1 di mana current yang akan lalu melalui R1 dan juga kita ada I2 di mana I2 merupakan current yang akan lalu pada R2. Jadi kita boleh nampak dekat sini bila mentol-mentol ini disambungkan secara parallel, nilai current yang lalu pada R1 dan juga R2 bukanlah nilai current yang sama. Okey, jadi sekarang kita akan discuss secara terperinci berkaitan dengan combination of resistors that combine in series and also parallel. Alright, jom kita mulakan dengan combination of resistors in series first. Here I have a diagram. And there are three resistors that label as R1, R2, and R3. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, jom kita lihat berkaitan dengan series combination of resistors. So, kita nampak dekat series combination hanya ada satu sahaja nilai current iaitu I. Means that nilai current yang lalu pada R1 sama juga dengan nilai current yang lalu pada R2 dan sama juga dengan nilai current yang lalu dekat R3. Dan di bahagian kanan saya pula kita ada combination of all resistors R1, R2 and R3 in parallel. Boleh nampak kan beza sambungan resistor secara series dan juga secara parallel. Di sini kita nampak ada current yang kita labelkan sebagai I1, I2 dan juga I3 dan menunjukkan current that pass through R1 is not equal to current that pass through R2 and is not equal to current that pass through R3. So jom kita lihat apakah nilai yang sama pada series combination dan apa pula nilai yang sama pada parallel combination. Jadi kita mulakan dengan combination of resistors in series seperti yang kita dah discuss tadi. Kita tahu bila semua resistor combine in series means that current that flow through each resistor is the same amount of current. Dan kalau kita perhatikan pada circuit di atas, tak ada apa-apa junction pun. Jadi, current tadi hanya mengalir dalam satu aliran sahaja dan tidak terbahagi kepada dua jenis current yang berbeza. Okey, jadi kita boleh tulis dekat sini, the total current I in the circuit is equal to the amount of current that pass through R1 iaitu I1 equal to I2 and also equal to I3. Dan jika saya tanya awak bagaimana untuk kita kira total current I, so we can calculate total current I by using equation V total over R total. So let's say in this circuit no internal resistance, so the terminal voltage is also equal to the value of the EMF provided by the battery. So kita bahagikan terminal voltage dengan total resistance in series untuk kita cari nilai total current in that circuit.
Sekarang kita beralih pula pada parallel combination of resistors. Apa yang sama bila ketiga-tiga resistor ini kita combinekan secara parallel? Kalau tadi untuk series, current bagi ketiga-tiga resistor tadi akan sama, tetapi bila resistor kita combinekan secara parallel, mesti ingat ya, voltage is the same across each resistor. So let's say the value of the voltage in a battery that we use is equal to 5 volt, means that the voltage across R1 iaitu V1 akan bersamaan juga dengan 5 volt, dan voltage that across R2 iaitu V2 juga 5 volt, and voltage across V3 also 5 volt. Jadi ingat ya, when all the resistor is combined in parallel, voltage that across each resistor is equal to the terminal voltage of the circuit. Boleh? Alright, next kita beralih pula pada value yang seterusnya, iaitu apakah value yang akan dikongsi ataupun kita katakan shared value in that circuit. Alright, kita mulakan dengan series circuit terlebih dahulu. Kita nampak dekat sini, the sum of each voltage across each resistor akan sama dengan terminal voltage. Maknanya, jumlah kesemua voltage pada setiap resistor V1 plus V2 plus V3 akan sama dengan nilai keseluruhan terminal voltage pada circuit tersebut. Dan untuk parallel pula, kita boleh nampak dekat sini, the sum of each current through each resistor equal to the total current. Jadi bila kita tambahkan nilai current that pass through each resistor, where I1 plus I2 plus I3, ia akan bersamaan dengan total current in that circuit. Okey, jadi kita boleh nampak perbezaan bagaimana bila resistor itu disambungkan secara series ataupun parallel. Jadi mesti ingat ya, poin-poin yang penting untuk kita buat dalam calculation dengan betul. Dan yang terakhir sekali, bila kita ada more than one resistor in a circuit, for example, let's say R1, R2 and R3 are combined in series, so we can calculate the total resistance ataupun kita panggil dia sebagai equivalent resistance. Jadi equation kita perlu gunakan untuk kita kira total resistance in series adalah R total or effective resistance equal to R1 plus R2 plus R3. Kita hanya perlu tambahkan saja kesemua nilai resistance pada setiap resistor tersebut. Okey, tapi untuk parallel pula, kita perlu ingat untuk kita kira total resistance, kita mesti menggunakan equation ini, iaitu 1 over R effective or R total equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Tengok betul-betul ya equation ini. Jangan tersilap bila soalan minta kita kira total resistance, but this equation is 1 over R total ataupun 1 over R effective. Jadi untuk kita kira effective resistance atau total resistance, perhatikan betul-betul. Jawapan kita tadi masih dalam 1 over R effective atau kita dah kira dan dah terbalikkan menjadi R effective. So, finally, R total is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Jangan careless ya part ini. Okey, jadi sekarang kita akan cuba discuss satu saja example. Tapi kalau anda nak banyak lagi example yang pernah saya discuss sebelum ini, boleh tengok dalam folder chapter 3. Okey, so jom kita lihat diagram di sini, di mana kita ada 4 resistors dan kita ada combination of resistors in series and parallel. So, let's read the question first. A, we want to calculate the effective resistance ataupun total resistance in the circuit. Dan yang kedua B, kita nak kira berapa current that flows in the 3 ohm resistor. Jadi bila dapat soalan macam ini, saya lebih suka untuk labelkan setiap resistor tersebut
kepada R1, R2, R3 dan yang terakhir sekali adalah R4 untuk memudahkan kita melakukan labeling dan untuk mengelakkan para pelajar dari melakukan kesilapan semasa mengira. Okey? So, jom perhatikan circuit di sini. First kali saya akan bulatkan R3 dan R4 di mana kita nampak dekat sini R3 dan R4 ada junction kan antara mereka. So, bila current daripada bateri dia nak lalu kepada R3 dan R4, current itu akan pecah kepada dua bahagian. So, kita boleh nampaklah R3 dan R4 ini combinationnya adalah parallel. Boleh? Jadi kalau kita nampak the flow of current I from the battery, so dia akan tiba pada satu junction. So current yang berwarna merah tadi, dia akan berpecah kepada dua jenis current ataupun kita kata dua nilai current yang berbeza, iaitu current yang warna hijau akan lalu pada R4 dan current yang berwarna biru akan lalu pada R3. Jadi dekat sini kita boleh nampak that current that pass through R4 is not the same current that pass through R3. Means that bila current mereka tidak sama, bila ada junction tadi, so current akan split, bermakna R3 dan R4 bukan series combination. Mereka adalah parallel combination. Boleh? And then kita boleh nampaklah dekat sini ada junction dan current tadi akan jumpa balik dekat junction tadi dan mereka akan combine and then back to the negative terminal. So now let's try to write first that R3 and R4 are in parallel. Jadi bila R3 dan R4 ini disambungkan secara parallel, jadi bagaimana untuk kita kira R34? So kita mesti menggunakan equation parallel. Okay? Jadi 1 over R34 equal to 1 over R3 plus 1 over R4. Tengok betul-betul nilai resistance pada setiap resistor. Dan ingat ya, yang kita dapat 4 over 3 tadi adalah 1 over R34. Okay? Bukan R34. Jadi bila kita nak kira R34, tolong jangan careless. Where R34 is not equal to 4 over 3, tetapi R34 is equal to 3 over 4 ohm ataupun bersamaan dengan 0.75 ohm. Boleh? Kemudian selepas kita selesai kira R34, dalam kepala kita, kita kena ingat when R3 and R4 are in parallel means that V34, bila kita dapat nilai V34, it is equal to voltage across R3 iaitu V3 and equal to V4. Ingat ya, nilai V34 equal to V3 equal to V4. Kenapa? Sebab mereka adalah parallel. Bagaimana pula current? Jadi kalau kita kira I34, jadi bila kita ada maklumat I34, kena ingat, always remember that I34 yang kita kira itu equal to I3 plus I4. Tadi kita dah discuss kan, di mana nilai I3 tak sama dengan nilai I4. Tetapi jumlah I3 plus I4 bersamaan dengan I34. Itu poin penting yang you kena ingat. Dan bila kita dah combinekan resistor 3 dan resistor 4, kita cuba simplifykan circuit ini. Sekarang saya akan label sebagai R1, R34 dan juga R2. Sekarang kita nampak the flow of current from positive terminal of the battery. Bila dia flow in this circuit, dah tak ada junction dah. That's mean current I that flow through R1 is the same amount of current that pass through R34 and also the same amount of current that pass through resistor 2, which is R2. Dah tak ada junction, means that all resistor in this circuit now are in series. Jadi sekarang mudah tak untuk kita kira effective resistance? Yes, sangat mudah sebab R1, R2 dan
R34 sekarang adalah series combination. Jadi kita perlu gunakan equation effective resistance in series where R effective equal to R1 plus R2 plus R34. Tambahkan sahaja. Finally, effective resistance of this circuit is equal to 6.75 ohm. Jangan lupa ya, unit dia mesti tulis dengan betul. Dan kita dah selesai menjawab soalan yang pertama, iaitu soalan A berkenaan dengan effective resistance. Bagaimana untuk kita jawab soalan yang kedua? What is the value of current that flows in the 3 ohm resistor? 3 ohm kalau kita lihat dalam circuit ini merujuk kepada resistor yang keempat. Jadi sebelum saya beralih pada pengiraan soalan B, saya nak tengok semula, okay, R1, R2 dan R34 tadi, kita dah kira dia punya effective resistance. And kita tahu mereka adalah series. Jadi bila kita kira I total nanti, mesti ingat bila series, I total yang kita kira untuk keseluruhan current in that circuit is equal to I1, iaitu current that pass through R1, equal to I2, iaitu current that pass through R2, dan I total itu juga bersamaan juga dengan nilai I34. Ingat ya, sebab series, jadi current mereka adalah sama pada setiap resistor tersebut. Bagaimana pula voltage? So, V terminal yang kita ada dalam circuit ini adalah 20 volt. So, V terminal, since R1, R2 and R34 are in series, means that when we total up all the voltage across R1, R2 and R34, so kita tambahkanlah V1 tambah V2 tambah V34, ia bersamaan dengan terminal voltage of the battery iaitu 20 volt. Okay? Jadi sekarang kita nak kira what is current that flow in 3 ohm resistor iaitu I4. Saya labelkan sebagai I4 bermakna dia adalah nilai current that pass through R4. Okay? So now let's calculate the current, which is the total current in this circuit where I equal to V terminal ataupun V total over R total. So, bateri yang kita pakai dekat sini adalah 20 volt dan resistance yang kita dah kira tadi, total resistance ataupun effective resistance tadi adalah 6.75 ohm. So, bila kita kira, kita dapat current that pass through in the circuit. Okay, untuk circuit yang terakhir kita lukis tadi, yang kita dah simplifykan tadi, current dia adalah 2.96 ampere. So, since we know that I total yang kita kira tadi adalah combination antara resistor R1, R2 and R34 that is in series, so kita boleh tulis maklumat penting dulu, iaitu I total equal to mesti sama dengan I1, mesti sama dengan I2, mesti sama dengan I34. Okay? Jadi I total kita adalah 2.96 ampere. Bermakna current yang ada pada I34 also equal to 2.96 ampere. Dan current pada I2 pun sama, current yang pada I1 pun sama. Jadi bila saya dah dapat nilai I34, saya boleh kira V34. Kenapa saya nak kira V34? Sebab saya tahu bila saya dapat nilai V34 nanti, automatically saya boleh dapat nilai V4, iaitu voltage across R4. Okay? So, kita dah ada kan tadi nilai R34, iaitu 0.75 ohm. So, now let's try to calculate V34, where V34 is equal to I34 times R34. I34 kan dah ada, 2.96. We just substitute in that equation and times the R34. R34 pun kita dah kira in the previous question, 0.75 ohm. And finally, saya dapat nilai voltage that across 34. Okay, that across R34. Bukan V4, bukan V3, tetapi V34. So, finally, kita dapat nilai V34 is equal to
2.22 volt. Dan ingat ya, V34 tadi combination dia adalah parallel. Jadi bila kita ada nilai V34, bermakna nilai V34 sama dengan V3 sama dengan nilai V4. Jadi kita bolehlah dapat nilai V4 di mana nilai V4 also equal to 2.22 volt. Kenapa kita perlukan nilai V4 ini? Kerana kita nak kira I4, where I4 is equal to V4 over R4. Jadi kita dah dapat nilai V4 tadi iaitu 2.22 and kita bahagikan dengan nilai resistance of resistor R4 iaitu 3 ohm, and finally kita dapat dah jawapan untuk current that flows in the 3 ohm resistor which is equal to 0.74 ampere. Alright, jadi sampai di sini sahaja untuk video kali ini. InsyaAllah kita akan discuss lagi soalan ataupun satu set soalan dalam video yang seterusnya. Jumpa lagi, bye-bye.